Tasang namati ibo pisak ay gidi isani pani ay iyang bahan na pokwa masani pahan di magi punsi thawgai si mapungkoy na gawati ta technical job ta mag assistant engineer mo na magi punsi lelakpani adugo marak ta magi chiraba matam dagi kaithoga ay khunai gi tongda lakadaba punsi gi tongda lakadaba ay isa isu singi next generation singi angang singda thawna spirit hapagumba adugumba wahay wata loyana saye maza khara sida khaji adugi highlights pibasu yaura haina ina khalli kaseng namak meyam gi cooperation meyam gi tangbang mangwanda thawna hapa haibasimak tangai fate aina I khanjai ai isamakso ai gi profession di meyam gi sabadani adubo ai so mangna sangsalakpa somna ai su jam nauriba ai balaktadi jeneng lakpata ngairiba adugamba meoini 2022 da imagi khuyada haidra sarengi lari sareng hombonipan na saidinba tabu da jawba sareng hombonipana lari masama oraga I phongjakhibani mathangda 2024 gi March ki tang tarukta aikogi jeneng naken thagi wang mata haiba lari amagai phongjai abji mayam gi cooperation mayam gi asirbat mayam gi kari haigani nungsi meyang dagi ai ahum suba sereng gi tamak siam sari matam kharani gi tongdadi ai sereng gi larik se ahum meyam gi tamak ai Saba tobang ngamjagani haibase asatami taseng namak ai jam sangna haijaroi ngasigi larik asida manungda leiriba thim wakalon kayasi akogi larik sak takpiba mudum chano akogi sanjidana mayak sengna takpirame jamna nungai tabada aduga jumpham jawi magi wahi wangangda phajaba wahi khonthok jawi marak thanna aina hainingisi mana larik dalakba matamda aiba nauna tholaiba anouba sida mana kabi haina magi wakalonda magi chinbandagi tholapado ai chauthokjai mana kabi hairakpa simak tungda iriba mahaksi kabi ama oirakpa khwai tarage seba phangbu koisino haibasima ai thamjage ai jam sangna haijaroi ngasigi schedule di pung tara makai haibani adubu hauba makata khwai tara adum legbi rakpada khajing ngan bathiang ba yawbana haugi basi matam khara dum thiangki aduna aigi maigai dagi jam sangna matam lagjadabada ai mayam da ikai kumna bauchari ai samak ai isani pagi Sairengi laring masasi phong da lengbi rei ba waja sing khwai pumba loyana dais ta leiteng biri ko waja sing sangnai ra pano mapu ai amuka su hanna aigi maigai dagi koplo najaraga aigi wafam su swaida dum tenjin jare si hairaga aigi samna pawai si tenjin jare